Dobry dzień. Jak się legł męczony herclekotami, to sobie pomyślał, że się zrobi recenzja czego inkszego, a nie ino gry. Tak właściwie to ja nie robię recenzji gier, no się o nich godą i czasami domocena, no i tela. No ale dobry. Ja. Góralskie klimaty. A nie. Śląskie klimaty. Będziemy recenzować truskawki. Nie, ino żartował. Tak naprawdę recenzujemy karbitka. A pewno mi się padniesz, ja, na co mi je karbitka, ja mam ta lampa, to je na sztrum, to je lepszejsze, ja mam od tego lepszejsze światło, ja. Ja ci powiem, jak cię na grubie ciulnie jaka berga w głowa i ci sztrum odetnie, to się nie będziesz tak godził na karbitka. Zalety owej karbitki. Karbitka ze wyglądu je wyzgerna fez. Karbitka je poręczna, karbitka nie potrzebuje sztrumu. Karbitką może się ciulnąć w głowę. Napierdalasz! Was karbnika, kiedy ci się przyjdzie po twoja penzyjo. Badniesz się, Mikołaj, a jakie mowady ta karbietka? A ty rozki ci powiem, hopie. Otóż, koszt tej karbitki to jest całkie życie spędzone na grubie. I ryzyko, że cię przysypie węgiel. Karbitka może ty posłużyć jako lampka do komputera, który nie masz normalnej lampki do komputera. Karbitka pięknie komponuje się z resztą sprzętu komputerowego. Ten śląski cud techniki otrzymuje ode mnie ocena 9 na 10. A, ciule tam. 9 z krzyżem. Karbitka. Zapraszam i polecam. Mikołaj W. Sorry,